Ti eisiau mynd i parc? Ie, pam ddim? Iawn, faint y gloch? 3 o'clock, oce? Oce. Bydda i am pres? Byddan. Barod, oce, newn ni gychwyn wan. Mae yna si yn mynd rownd, bod yna clown lladd yn mynd rownd y cwm. Nagos tad! Nagos o limbo. O, sbia! Pwy ti? Bethan, dwi'n cael ti'n dweud o. Ti chwarae hwnne? Teita. Dewch. Iawn, tyd. Iawn, mae Bob yn annoying, do. Ty. Iawn, tydio.